Miyajɛ nɛɛ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi ee. Miyajɛ nɛɛ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Kɛji mahi gbonyo gbonyo, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Kɛji mahi tsɛlɛ tsɛlɛ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Yoo, odehe kɛ ablade kɛ nyɛmɛi ni asumɔɔ yɛ GaDangme mli, wɔmiiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Ŋmɛnɛ hu lɛ, gbi wulu kɛji eba Ga, ŋmɛnɛ Hɔɔ, ni ma Hɔɔ, naa ma Hɔɔ. Hɔɔ gbi ni eji gbijurɔ kɛha GaDangme, mitsɔɔ akɛ shi ŋmɛnɛ akpiti ko ni akɛshwã yɛ Ga. Kɛ okwɛ, wulɔmɔ kome eta emasɛi, ole lɛ, eba je nɛɛ nɔ, afee shii ejwɛ kɛ sɛɛ. Shi akɛni ŋmɛnɛ ni aye Hɔmɔwɔ yɛ Ga, wɔtsi wɔbɛŋkɛ lɛ, koni wɔkɛ lɛ ana sanegbaa, koni egba ni be mli ni ekɛtsɔɔ wɔ yɛ ŋmɛnɛ Hɔmɔwɔ gbi nɛɛ nɔ. Migbɛi ji Ansamba, ni maha ni wɔtsɛ lɛ wɔje shishi koni agbɛnɛ wɔje sanegbaa shishi. Ntsɛ, miiba odɛŋ omanye. Manye aba oo. Ofainɛ, te oyɔɔ tɛŋŋ? Tsɛ Ofe lɛ duromɔ naa miyɔɔ jogbaŋŋ. Bɔ ni afee koni nyɛmɛi ni amɛmiikwɛ wɔ klɛŋklɛŋ yɛ je lɛ mli fɛɛ yɛ, amɛna bɔ ni wɔkɛgbaa sane tuuntu, ofainɛ oje shishi ni okɛtsɔɔ wɔ. Atsɛɔ mi Nii Ofe, ni ji etɛ nɔ, Divisional Chief of Kokrobite, the Gazette Chief. Bɛ kɛ ona, akɛ lɛ tsɔ kusum, ni akɛ lɛ tsɔ mla naa, wɔ bianɛ shi ni eta shi akɛ shi Kokrobite maŋtsɛ, ni kɛjɛ lɛ sɛɛ mɔ ko bɛ dɔŋŋ. Aloo ni jeee nakai? Nakai nɔŋŋ pɛpɛɛpɛ. Yoo, ni wɔnaagbee shitamɔ ni wɔkɛ bo ta, no mli lɛ, Odadao kusum ni afee ni eyashara tso, eyashara tɛ lɛ, wɔnyɛmi lɛ ekome eyanyɔ. Shi fɛɛ sɛɛ wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ, ekɛ lɛ ato Abraham ekuku lɛ mli. Shi ofainɛ, kɛjɛ no sɛɛ mɛni etee nɔ kɛbashi ŋmɛnɛ gbi ni aye Hɔmɔwɔ nɛɛ, kɛji obaaha wɔ nɔ ko fioo yɛ he? Wiemɔ ni mafee yɛ he ji akɛ, nakai sane lɛ eyaje amralofoi adɛŋ. Hewɔ eyɛ court ni awie nakai sane lɛ yɛ court. Hewɔ no lɛ, minyɛŋ mawie ewiemɔ tsɔ. Ejaakɛ sane lɛ yɛ court. Yoo, ni oyiwaladɔŋŋ, bɛ mitsɔɔ akɛ shi oshiki amralofoi lɛ koni amɛkwɛ nɔ. Yoo, ŋmɛnɛ Hɔɔ, aye Hɔmɔwɔ. Mɛni baaya nɔ yɛ Kokrobite maŋ? Nɔ ni ji ji akɛ, ni amralofoi lɛ, amɛkwɛ wɔ Ga kpakpa nɔ, amɛna akɛ ekomɛi ni ejɔko, ni nɛkɛ maŋtsɛmɛi asane kɛ anu nɔ ko shishi lɛ, eyɛ jɛmɛ. Hewɔ bɛ wɔyɛ Ga South, Ga South Municipal Assembly, ni tsɔɔ akɛ amɛji mɛi ni kɛ akɛɛ security reason lɛ, amɛji mɛi ni amɛkɛ wɔ wieɔ nakai nii, yɛ DISEC. Hewɔ bɛ amɛkɛ sane lɛ batee court kɛha toiŋjɔlɛ, ni toiŋjɔlɛ aba maŋ mli. Hewɔ bɛ lɛɛlɛŋ ni wɔtee lɛ, saji ni yatee nɔ kɛ nibii lɛ fɛɛ, wɔna wɔle nɔ ni sa ni wɔle. Hewɔ mi Nii Ofe ni ji etɛ nɔ, ni mi ji Kokrobite maŋtsɛ, bɛ miba kpɛlɛ nɔ, ejaakɛ miitao toiŋjɔlɛ yɛ maŋ mli. Toiŋjɔlɛ, no kɛ nɔyaa kɛ shwelemɔ baa. Kɛ oyɛ maŋ ni toiŋjɔlɛ bɛ mli lɛ, nɔyaa nɔ ko nɔ ko nyɛŋ eba maŋ mli. Ejaakɛ Kokrobite wɔhiɛ nibii pii. Kɛjɛ 1964 ni blɔfomɛi bɔi maŋ nɛɛ ba, ni no mli lɛ wɔteŋ mɛi komɛi gbekɛbii bibii ji wɔ. ni wɔyaa ŋshɔ naa, ni wɔkwɛɔ blɔfomɛi amɛnibii, kɛ wɔkɛ amɛ shwɛɔ kɛ nibii, kɛ okwɛ akɛ ni wɔdiɔ hewɔ amɛkɛ amɛnine saa wɔhe akɛ muji loo jeee muji. Hewɔ kɛbashi bianɛ, kulɛ esa ni Kokrobite maŋ wɔyɛ nɔ ko pɔtɛɛ. Esa ni Kokrobite maŋ, kulɛ esa ni kɛ akɛha nɔ ko yɛ maŋ, wɔyɛ nɔ ko pɔtɛɛ. Shi kɛjɛ 2004 ni nɛkɛ mansɔ, ni Adekpa the Sixth gbo ni mansɔ baba, eha ni maŋ efite kwraa, ni agbɛnɛ kɛbashi 2010 kɛba, no lɛ ehiii kwraa. Ni be ni miba ni mina hiimeji lɛ, jeee nakai. Mɛni oyɔɔ ni jeee aha bo? Nti shi ni mita mitale nɛɛ, kɛ ŋmɛnɛ ni mikɛgbee shi lɛ, mɔ ko baajie yɛ mihe, ni mɔ ko nɔŋŋ baawo mi ekoŋŋ kroko. Minyɛŋ mi diɛŋtsɛ makɔ mawo dɔŋŋ. Hewɔ mɛni he mapele, ni makɛɛ akɛ mikɛ mɔ ko yaapele nɔ ko he? Hewɔ nɔ ni makɛɛ mɛi fɛɛ ji akɛ, kɛ okɛɛ omaŋ ahi, omaŋ baahi, ni okɛɛ omaŋ akahi, omaŋ ehiii. Shi miitao ni Kokrobite maŋ ahi. Hewɔ nɔ ni maŋ hebulɔi kɛtee court lɛ, mi-challenge kwraa. Miha ni lawyer hu a-challenge kɛya hiɛ. Ejaakɛ miitao ni maŋ mli ajɔ. Ejaakɛ mile nii ni yɛ fɛo. Nii ni yɛ fɛo, afeɔ lɛ fɛofɛo. Be ni Kokrobite hiɛ Kokrobite Beach lɛ, no mli lɛ la hiɛ mitumi dɛ. Hewɔ kɛ akɛɛ Kokrobite Beach lɛ, mina akɛ mɛi baa biɛ nɛɛ waa. Ni bianɛ mɛi po miitao ni amɛkɛ nɔyaa nitsumɔ aba biɛ. Shi nɛkɛ maji anibii nɛɛ hewɔ, nakai nɔ ko waa. Hewɔ ni miitao toiŋjɔlɛ, hewɔ mikɛɛ esa ni toiŋjɔlɛ aba yɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ mli, koni wɔkɛkase nii. Ni agbɛnɛ nɔ ni yɔɔ mli hu, esa ni amɛbote bote mli. Hewɔ miikpa policefoi afai, kɛ wɔna information ni wɔkɛɛ amɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ koni amɛya mli, amɛha wɔ. Ejaakɛ je lɛ mli ni ayɔɔ, mɔ ko mɔ ko bɛ ni eda fe mla. Yɛ mli akɛ maŋtsɛ ji mi, ni maŋtsɛmɛi ni wo mla, shi wɔdaa fe mla. Hewɔ esa ni mla ni yɔɔ, esa ni mla atsu nii jogbaŋŋ yɛ maŋ mli. Esa ni mla ni awoɔ etsu nii. Mi ni mita shi nɛɛ midaa fe mla, nakai nɔŋŋ mɔ ko hu edaa fe mla. Hewɔ kɛ ana akɛ lasu ko miijɛ he ko kɛmiiba, esa ni amɛya ni amɛgbe nakai la oya. Shi wɔle akɛ shi Hɔmɔwɔ ebaa gbi kome too yɛ afi lɛ mli. Ni wɔ fɛɛ wɔle nɔ ni tee nɔ dani ŋmɛnɛ wɔmiiye nɛkɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ. Ni wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi ni amɛkɛ amɛla bakpɔ maŋ ni amɛhe ni amɛkɛha wɔ kɛshɛ nɛkɛ gbi nɛɛ nɔ, esa akɛ shi amɛ hu aha amɛ niyenii. Kɛji eba lɛ akɛ shi bɔ ni owie lɛ, akɛ obuɔ mla, ni okɛ woo ha mla, ni oha ni police kɛ sane lɛ tee court lɛ, oya challenge lɛ. Akɛ ŋmɛnɛ fɛɛ Hɔmɔwɔ, tsɛmɛi hu mumɔ nii lɛ, no hu agu lo? Jeee ni amɛmiigu, jeee ni agu nihoomɔ, aloo nihoomɔ. Shi nɛkɛ minuuu eshishi nɛɛ, hewɔ akɛɛ mɔ fɛɛ mɔ aye yɛ eweku shia ni eyɔɔ mli. Esa ni mɔ fɛɛ mɔ aye yɛ eweku shia ni eyɔɔ mli. Ni tsɔɔ akɛ shi oya maŋ ja ni obaashwa, nakai ji nɔ ni agu nyɛ. Ni ji wɔ Prama nɔ, ni ji Blohuŋ mli. Jɛmɛ ni kɛ naagba baa. Hewɔ mɔ ko mɔ ko eyaaa jɛmɛ ni ebaashwa nii. Ni mita shi lɛ, mijɛ Ayigbe Ajua weku kɛ Betu Saakwa weku. Hewɔ kɛ miyata Ayigbe Ajua weku lɛ, yɛ he ni miyeɔ maŋtsɛ yɛ, ni wɔye yɛ jɛmɛ, ni wɔfɛtɛfɛtɛ wɔshwie shia mli lɛ, bɛ no nɔŋŋ ni. Shi wɔkɛyaaa Prama nɔ. Prama nɔ ji he ni kɛ bei baa. Hewɔ wɔyaaa Prama nɔ. Hewɔ policefoi lɛ wɔha ni amɛnu shi akɛ amɛbu Prama nɔ he. Hewɔ ni akɛ kɛjɛ nyɔɔŋ kɛbashi ŋmɛnɛ amɛyɛ Prama nɔ. Ni amɛbu Prama he. Yoo, anyɛmimɛi, kɛ okwɛ bɔ ni wɔtsɛ egbala sane lɛ mli lɛ, mitsɔɔ akɛ shi ŋmɛnɛ eyaaa maŋ ni ebaashwa nii lɛ yɛ jɛmɛ. ena wawaa diɛŋtsɛ, shi akɛ bɔ ni lɛ hu egbala mli akɛ shi eyeɔ mla nɔ, hewɔ ebaanyɛ koni mla etsu nii koni be ni sa mli lɛ, wɔsɛɛ afi benɛ nɛɛ no mli nɔ fɛɛ nɔ eba shi kwraa, kɛ agbɛnɛ wɔkɛ nɔ ni yɔɔ sɛɛ baaba. Shi bɔ ni ewie, wɔbaa shia shia ji amli yɛ ni ahoɔ nii lɛ yɛ, ni wɔkɛ mfoniri ebaha nyɛ koni nyɛna akɛ shi kɛji mla hewɔ ni akashwa nii yɛ maŋ jara nɔ, wɔtsɛmɛi ni amɛdi bɔ yɛ shia shia mli lɛ, amɛsa akɛ shi amɛnu nii, afi nɛɛ nii lɛ eŋma. Wɔkɛbaaha nyɛ koni nyɛkwɛ bɔ ni eyaa nɔ eha. Hewɔ ni onaagbee wiemɔ kwraa kɛha Kokrobite maŋ kɛ agbɛnɛ Ga-Dangme fɛɛ. Minaagbee wiemɔ ni yaa Kokrobite maŋ fɛɛ ji akɛ, je lɛ mli lɛ, bulɛ ehiaa waa, ni bulɛ mli ni wala yɔɔ, ni bulɛ mli ni ninamɔ yɔɔ. Kɛ onukpa nyiɛ ohiɛ lɛ, esa ni ole akɛ mɛnɛ onyɛmi onukpa ni. Kaaha ni mɔ ko laka bo, ni onukpa ni okɛ lɛ bɛ nakai, ni okɛ lɛ baafee nakai. Akɛɛ kɛ maŋ baafite lɛ, ebaajɛ youth. Ni tsɔɔ akɛ oblahii kɛ oblayei. Ejaakɛ kɛ mɔ ko yato akrowa ni efɔɔɔ bii pɛ, bɛ akrowa egu. Shi kɛ ena efɔ bii pɛ, bɛ akrowa baaya nɔ. Hewɔ oblahii abii ji mɛi ni akɛtoɔ maŋ. Kɛ oblahii abii lɛ hiɛ kpata, bɛ maŋ ebɛ ni, ebɛ sɛɛnamɔ ko. Hewɔ nɔ ni mitaoɔ ji akɛ, kaaha ni mɔ ko wo bo ŋaa ni he ni esaaa ni oyaje. Kaakɔ lɛ akɛ mimami egbo, mipapa egbo hewɔ, obaatao mɔ ko ni ebaakɛɛ eekwɛ bo, ni nɔ ni esaaa ni ebaaha ni oyafee. Ni kɛ oyaje he ko, bo ni ofɔ bii lɛ, be ni obaaba, obii lɛ, amɛ hu amɛhiɛ kpata. Ejaakɛ otaaa shi tamɔ tsɛ ni obaatsɔse obii. Hewɔ miikpa oblahii abii fai, kɛjɛ 15 years aahu kɛyagbe 30 years kɛho he lɛ, miikpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Nɔ fɛɛ nɔ ajo blɛoo ni. Blema ko ni wɔna Kokrobite akɛ 1976 lɛ, Nii Ofɛ kɛ Nii Adeŋkpa, misɔlemɔ kɔɔ akɛ wɔsɛɛ nakai nii, tsakpaa ni wɔbanina hiimeji ni amɛyɔɔ, nakai tsakpaa ehi shi, ni ehi shi nakai nɔŋŋ pɛpɛɛpɛ. Kɛ nyɛyɛ nyɛshia sane lɛ, nyɛshia sane, shi jeee maŋ sane. Okay. Hewɔ misumɔɔɔ ni mɔ ko kɛ eshia sane baaba ebafee maŋ sane. Ejaakɛ tamɔ bɔ ni ŋmɛnɛ ni akpɔtɔ ashwaa nɛɛ, kɛjɛ blema, kɛ mɛi bɛ yɛ shia, kɛ akpɔtɔ ashwaa, kɛ abaaŋɔ wala, atsɛɔ nakai bei yɛ shia mli ni ajajeɔ. Ni minuɔ maŋ bei lɛ anyɛɛɛ ajaje. By all means lɛ, abaajaje. Ni he ni eka, baaka he ni eka. Mɔ fɛɛ mɔ le. Mɔ ko nyɛɛɛ ejɛ eshi efai ni eyakɔ mɔ ko fai. Mɔ fɛɛ mɔ hiɛ fai ni efeɔ. Hewɔ mi lɛ hemɔkɛyeli ni yɔɔ ji akɛ, be ni wɔbaaya hu, wɔkɛ shɛɛ kpakpa baaha wɔhiimeji yɛ hiimeji abɔɔ mli. Ejaakɛ wɔsumɔɔɔ ni amɛsɛɛ naa shi ni ebaafite. Mitsɛ Nii Ofɛ yinɔ, ni ji Nii Ofɛ ni ji enyɔ nɔ, eyinɔ ni nɛkɛ maŋsɔŋ jɛ shishi ni oblahii abii kɛ oblayei abii kɔ amɛwo mli ni eba lɛ nakai. Hewɔ amɛ hu nakai sane lɛ, amɛye yɛ jɛmɛ ni amɛgbeko naa. Okay. By all means lɛ, aya lolo. Tamɔ bɔ ni ŋmɛnɛ ji gbɛ etɛ, mitsɛ Ataa, enyɛmi tuuntu ji Nii Ofɛ ni ji enyɔ nɔ. Ni lɛ hu etsɔ esɛɛ ni etee nɛɛ. Lɛ hu nɔ ni ena kɛ ehiŋmɛi, lɛ hu ekɛtee. Ebɔ amaniɛ, eyashɛko amɛteŋ moŋ. Shi ebɔ amaniɛ, ejaakɛ kɔɔyɔɔ kɛ kɔɔyɔɔ ekpeɔ. Hewɔ wɔ dani wɔbaana akɛ hiimeji lɛ, ni amɛshi wɔ, amɛshi sɛɛ, wɔ moŋ wɔbajaje nibii pɛpɛɛpɛ ni eshikamɔ eka, eshikamɔ yɛ. Amɛ hu amɛkɛ jɔɔmɔ baajɔɔ wɔ. Okay. Hewɔ miikpa Ga-Dangme bii fɛɛ fai. He fɛɛ ni maŋsɔŋ yɔɔ, amɛbɔ mɔdɛŋ koni ajaje, ni akɛ he ni eka aŋmɛ he ni eka. Agbɛnɛ miikpa amralo fai. Wɔyɛ nɔ ko ni akɛɔ akɛ nii nɛɛ, the truth of judges. Bɔ ni anɔkwale wiemɔ amɛkɛfɔ shi. Ejaakɛ mɔ ko baanyɛ eyafee wolo ni ebaaŋma 19 something. Shi ekolɛ jeee nakai ni. Hewɔ kɛ eshɛ he ko amɛkɛ wolo aŋmɛ shi. Ni agbɛnɛ abote nɔ ni ji anɔkwale mli. Ni mɛnɛ abawie, mɛnɛ abawie. Ni ana he ni wiemɔ ka. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ le akɛ Nii Ofe yeɔ maŋtsɛ yɛ Kokrobite. Ni Nii Adeŋkpa hu eyeɔ elumɔ yɛ Jamestown plɛ nɔ. Hewɔ ni mɔ fɛɛ mɔ le lɛ, nakai anɔkwale ji nɔ ni sa ni awie. Shi akaŋa hiŋmɛi kɛfɔ nɔ. Hiŋmɛi ni aŋa kɛfɔ nɔ, no ji nɔ ni efeɔ tamɔ efiteɔ wɔmaŋ. Hewɔ miikpa amralo bii afai, amɛbɔ mɔdɛŋ ni nɔ ni ji akɛ anɔkwale wiemɔ, the truth of judges lɛ, ni amɛkɛŋmɛ nɔ koni oblahii abii kɛ oblayei abii lɛ, agba amɛ anɔkwale ni amɛkatɔ hiimeji anɔ. Okay. Tswa, tswa ni omanye aba. Yao, ni etswa shi. Mikɛ lɛ yaa eko dɔŋŋ. Shi for now lɛ, wɔkɛ mfoniri babaha nyɛ, wɔbaaya shia shia mli. Ni bɔ ni wɔnyɛmɛi bɔ ni amɛhoɔ nii ni amɛnyaa he lɛ, wɔkpa kɛma nyɛ koni nyɛ hu nyɛna. Wɔbaakpa tsɛmɛi afai. Tamɔ bɔ ni mina ni nsɛɛ nɛɛ nɔ ni etsɛ eshi dum. Wɔha lɛ kpo afee nɔ ko nɔ ko. Shi kɛji be falɛ shɛ, wɔkɛ yara nibii fɛɛ babaha nyɛ koni nyɛ nyɛna. Wɔbaakpa nyɛ fai waa Ga. Wɔmiikpa fai, youth lɛ wɔmiikpa amɛ fai. Wɔmiikpa amɛ fai. Amɛkwɛ nɔ ni ji anɔkwale, ni amɛnyiɛ anɔkwale sɛɛ, koni anɔkwale ha ni amɛyi ajɔ amɛ, because kɛ wɔhaaa ni wɔnyiɛ anɔkwale sɛɛ, koni anɔkwale ha ni wɔyi ajɔ wɔ, kɛ wɔkwɛ naa nyɛ, wɔshwɛŋ ni wɔbaawo wɔsɛɛ, wɔsɛɛ kwɛ, abaafite wɔsɛɛ, ni bɔ ni ewie, ekɛɛ shi, ebaakpa fai. Shia shia, yɛ ni shia shia ni haomɔ yɔɔ, amɛ solve, akpakpa fata maŋ nɔ he. Esoro shia haomɔ, ni esoro maŋ nɔ haomɔ. Wɔbaakpa fai, koni akwɛ, ni koni afee nɔ fɛɛ nɔ, koni nɔ fɛɛ nɔ afee fine. Nyɛyiwaladɔŋŋ, nyɛbaanu wɔhe ekoŋŋ. Yoo, nyɛmɛi, wɔmiiba nyɛ do omanye. Ŋmɛnɛ afi nɛɛ wɔyɛ Kokrobite. Ni taakɛ ni wɔkɛ Nii Naa sane gba, wɔba shia kome mli. Ni wɔkɛ wɔnyɛ kome hu damɔ shi. Mabi lɛ gbɛ ko wɔbote sane gba. Nyɛ, ofainɛ, te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Ni ofainɛ, mɛɛ shia ni wɔdamɔ nɛɛ? Oh, okay. Ofainɛ, mɛni yaa nɔ ŋmɛnɛ? Ŋmɛnɛ wɔyaa afi. Hɔmɔwɔ afi. Hɔmɔwɔ afi. Ni ofainɛ, mɛni yaa nɔ yɛ biɛ nɛɛ? Ah, wɔwo kpekple. Ofainɛ te awoɔ lɛ tɛŋŋ? Kpekple, wɔfɔɔ abele lɛ. Ni wɔhoɔ ŋmei lɛ. Ni wɔkɛbaama la nɔ ni ebaabe. Ni kpekple kɛ wɔgbele abele wɔgbele. Ni wɔbaaho. Okay. Wɔkɛ mutu baawo mli. Shi abele lɛ nɛɛ, kɛ agbele akpɔtɔ aloo dry one nɛɛ? Dry one. Dry one nɛɛ. Akpɔtɔ. Ah, kɛkɛ, nyɛkɛ wo enɛ mli. Hewɔ heat ji nɔ ni beɔ lɛ. Heat ji nu yɛ shishi, hewɔ. Nu ni tswa lamɔ. Oh, okay, okay. Bɛ nyɛmɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ kɛji nyɛmiikwɛ, kɛ agbele abele lɛ, dry one kɛ. Hewɔ enɛ nu yɛ mli, hewɔ nu ni tswa heat ji nɔ ni ebeɔ. Hewɔ kɛ ebe lɛ, kɛ biɛ nɛɛ hewɔ anyɛ mɔ mli biɛ nɛɛ. Ah, hewɔ bɛ kɛ agbele. Mutu nɔ shi. Abaafufulu mli fɛɛ. Abaafufulu mli fɛɛ. Okay. Akɛ mutu lɛ. Akɛ mutu lɛ wo mli. Mutu lɛ wo mli kɛ ŋmɔ mli. Oh. Yoo, anyɛmimɛi ni oyɔɔ maŋsɛɛ, kɛji ole bɔ ni aho kpekple ŋmɛnɛ, atsɔmɔ bɔ ni awo, kɛ bo osumɔɔ, wɔyɛ koni oho yɛ shia koni efee ŋɔɔmɔ, ŋɔɔmɔ, ŋɔɔmɔ. Yoo, ŋmɛnɛ afi lɛ, mɛni shɛɛ wiemɔ ni oyɔɔ kɛha maŋbii lɛ fɛɛ? Maŋbii lɛ fɛɛ, miiba omanye kɛha maŋbii. Afi aya ni eba ni ena wɔ. Ni wɔye bɔ ni wɔye bɔ. Wɔkɛ wɔnine shɛ. Wɔbi tɛŋjɔlɛ ma. Ni afi aba nɛ. Kɛ okwɛ afi ni aye kɛjɛ obekɛbiiashi kɛbashi yɛ ni obashɛ nɛɛ, omɔ jɔɔmɔ naa. Te ona afi lɛ tɛŋŋ, in terms of tsakemɔ? Afi lɛ, beni mihiɛ bafa, jeee nɛkɛ afi lɛ ni. Jeee nɛkɛ afi lɛ ni. Bianɛ, afi lɛ mli lɛ, nibii komɛi. Tamɔ mɛni nɛkɛ? Tsakemɔji komɛi gboi gboi yɛ afi lɛ. Mɛɛ tsakemɔ gboi gboi nɛkɛ? Ona afi lɛ shika. Eja akafee nɛkɛ, akafee nɛkɛ, akafee nɛkɛ. Ni blema, weni wɔnina, wɔtsɛmɛi kɛ wɔnaa. Agbɛnɛ lua o. Wɔnina. Ekpla wɔnaa shwa kɛ ni. Shi bianɛ akafee nɛkɛ. Oh. Egba o. Egba. Bɛ blema nɛkɛ kɛshi, wɔtsa naa ya lɛ nɛkɛ. Akɛshi, ekomefeemɔ bɛ maŋ. Ni kɛ okwɛ, onukpai lɛ feɔ nii aloo oblahii abii lɛ feɔ nii? Oblahii abii. Oblahii abii. Anyɛmimɛi, bɛ agbɛnɛ nyɛna. Nɔ ni ayɔɔ akɛ oblahii abii lɛ, tamɔ bɔ ni Nii wie lɛ, oblahii abii amɛkwɛ koni amɛtsake amɛsu kɛ amɛbaŋ, ni amɛhi amɛŋmɛlɛ nɔ, koni amɛkɛ bulɛ kɛ woo aha onukpai lɛ, koni maŋ lɛ aya ehiɛ. Yoo, Odei abii kɛ Abadai abii kɛ nyɛmimɛi ni asumɔɔ. Ŋmɛnɛ wɔkɛ nyɛ baakpa shi koni wɔkwɛ bɔ ni afi lɛ eya lɛ eha. Wɔkɛ Nii Ofɛ ewiemɔ ni eha wɔ shiwoo akɛshi ebuɔ mla. Hewɔ, bɔ ni mla ewie akɛshi afi nɛɛ mɔ fɛɛ mɔ ashwa nii yɛ eshia, ebu mla nɔ. Hewɔ, ekɛɛ ebaaha koni wɔbote shia shia ni, yɛ ni wɔyɔɔ biɛ akɛshi Bentu Saakwa We. Royal Bosompra Family House. Hewɔ wɔba shia koni wɔkwɛ bɔ ni amɛfee amɛnibii eha. Ni wɔba lɛɛlɛŋ, kpekple, klɛŋklɛŋ shia nɔ mli, kpawo dani amɛwo. Shi enɛ lɛ afee bɔ ni akɛ eŋɔɔ mli ewo futu nɔ. Hewɔ, akɛshi enɛ esa. Hewɔ, mabi amɛ sane fioo koni amɛgba mli amɛkɛtsɔɔ. Mikɛbaajɛ wɔ Nyɛ Awo lɛ nɔ. Nyɛ Awo, ofainɛ miibɔ bo omanye. Manye aba oo. Ofainɛ te oyɔɔ tɛŋŋ? Miyɔɔ jogbaŋŋ. Migbɛi ji Ansamba, mijɛ Oshie. Yao. Ni ofainɛ bo hu? Mi hu, atsɛɔ mi Ablimase. Shi fɛɛ sɛɛ. Ehi Ablimase eta. Ofainɛ wɔtsɛ ji mi yɛ biɛ. Wɔyoo ji bo. Wɔyoo ji mi. No ji Ablimase lɛ. Ni mimamimɛi fɛɛ jɛ biɛ. Okay. Wɔshia nɛɛ, wɔshia nɛɛ. Okay. Mikɛ bo yaa sɛɛ tsɔ, shi akɛ ŋmɛnɛ ni aye afi lɛ, kɛ okwɛ afi ni aye, afi yabo, kɛ ŋmɛnɛ afi ni aye lɛ, kɛ okwɛ, te nɔ ni ji ni kɛ okwɛ, eyɛ fɛo waa yɛ ojeŋ shihilɛ mli? Eyɛ fɛo yɛ jɛ daa nɛɛ mijeŋ shihilɛ mli, eyɛ fɛo waa. Mikɛ amɛ nɔŋŋ yeɔ afi yɛ biɛ nɛɛ. He fɛɛ ni miyɔɔ kɛshi afi lɛ be miba biɛ. Hewɔ mikɛ amɛ fɛɛ yɔɔ biɛ, kɛ minyɛmimɛi fɛɛ ni amɛ. Yabii ji wɔ fɛɛ shia nɛɛ, kɛ hiabii lɛ, wɔ nɔŋŋ wɔyɔɔ biɛ. Tswa omanye aba. Shi dani obaakɛɛ tswa omanye aba, wɔna akɛ shi afi nɛɛ akɛ afi yeli lɛ mɔ fɛɛ mɔ ashwa yɛ eshia eshia. Mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ? Mitako nɔ ko, kwɛ daa afi lɛ, efeɔ akɛ, kɛ wɔtsɔ nii ni wɔkɛya biɛ ni mɔ fɛɛ mɔ shwa. Shi minu akɛ afi nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ashwa yɛ eshia. Kɛ wɔgbe naa, wɔbaashwa yɛ wɔshia. Lɛ ni eba. Ofainɛ, lɛ ni eba ni akɛ mɔ fɛɛ mɔ ashwa. Mitsɔɔ akɛ shi nyɛbaaye mla nɔ. Wɔye mla nɔ. Tswa omanye aba. Wɔnyɛ Awo kome hu yɛ biɛ nɛɛ, ni amɛ lɛ, kɛ ona, kɛ ona gbɛi pɛ, bɛ ona he ni amɛji. Ona he ni amɛji. Nyɛ Awo, ofainɛ te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Ofainɛ atsɛɔ mi Kwale. Atsɛɔ mi Kwale Akwa. Bɛ nyɛna. Bɛ nyɛna. Kwale. Akwa. Yoo. Ofainɛ, mɛni oyɛ miishɛɛ? Ofainɛ, mibɛ miishɛɛ. Ee, no oyɛ wala? Miyɛ wala, miyɛ wala moŋ shi bɔ ni esa ni wɔye afi lɛ wɔha. Okay. Wɔyeee lɛ nakai. Ni wɔyɛ wala nɔ shi mibɛ miishɛɛ yɛ afi lɛ ni wɔyeɔ mli. Ejaakɛ daa afi lɛ, wɔyeɔ afi lɛ ni wɔshwaa nii ni maŋ mli ŋɔɔ atswa nibii srɔtoi. Shi bianɛ nɛkɛ oblahii abii ni amɛtete shi, laŋgansfoi kɛ nibii ni amɛtete shi lɛ, amɛha ni afi lɛ fɛɛ fee basaa. Ehewɔ afi nɛɛ, akɛɛ shi wɔho nii ni wɔye yɛ shia. Shi wɔkakashwa ni daa afi lɛ jeee nakai. Wɔna miishɛɛ. Dɔ afi nɛɛ bianɛ bɔ ni wɔhiɛ mli nɛɛ, wɔho nii ni wɔta he kutuu ni wɔye. Wɔkɛjeee kpo, wɔkɛyaaa he, afɔmɔ polisifoi kɛ nibii kɛ nii maŋ mli fɛɛ fee basaa. Wɔbɛ miishɛɛ yɛ maŋ mli. Afi lɛ banina wɔ moŋ. Shi wɔbɛ miishɛɛ. Ehewɔ wɔmiikpa Nyɔŋmɔ fai kɛ mɛi fɛɛ fai koni wɔsɛɛ afi lɛ, ni bɔ ni wɔyeɔ lɛ daa afi ni wɔyeɔ miishɛɛ miishɛɛ, koni kɛ eshɛ nakai be ni wɔye lɛ nakai. Kɛ atao wɔ ana wɔ. Kɛ bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, wɔha ni miishɛɛ, miishɛɛ, miishɛɛ kɛ hewalɛ aba wɔwala shihilɛ mli, koni wɔna gbɛ ni wɔsɛɛ afi lɛ ni wɔye lɛ fe nɛkɛ. Wɔmiisɔle koni Yehowa Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ, afi, nɔ fɛɛ nɔ nɛkɛ mansɔ kɛ nibii nɛɛ fɛɛ sɛɛ afo. Ehewɔ government lɛ kɛ nii nɛɛ aŋmɛ nɔ koni nɛkɛ laŋgansfoi kɛ nibii nɛɛ, government lɛ afo fɛɛ mli koni kɛ eshɛ afi lɛ, ni oye afi lɛ kɛ miishɛɛ, maŋtsɛ ni yɔɔ maŋ mli koni ena toiŋjɔlɛ. Blɔfo kɛɛ peace, wɔmiitao peace of mind yɛ community maŋ nɛɛ, koni wɔna miishɛɛ yɛ maŋ mli. Ni kɛ eshɛ afi lɛ, ni wɔnyɛ wɔye afi lɛ, koni toiŋjɔlɛ aba, ni wɔŋmɔ, ni wɔshwɛ, ni wɔtswa nii, atswa nii kɛ miishɛɛ, atswa nii kɛ miishɛɛ. Ni wɔmiibi koni wɔsɛɛ afi lɛ. Mina akɛ shi otswa nii waa. Shi mabi akɛ shi, mɛɛ shɛremɔ oyɔɔ kɛha oblahii abii kɛ oblayei abii yɛ nɛkɛ land guard kɛ nibii nɛɛ ni yaa nɔ ni toiŋjɔlɛ baaa maŋ mli lɛ? Mina akɛ oyaa sɔlemɔ. Miyaa sɔlemɔ. Ehewɔ, awo Bible mli sane fioo ni owie koni amɛna akɛ shi nɔ ni yaa nɔ yɛ mli lɛ egba amɛ. Mɛni oyɔɔ kɛha? Nɔ ni yaa nɔ ji akɛ shi oblahii abii lɛ, oblahii abii lɛ ni yɔɔ Kobiete maŋ nɛɛ mli lɛ, wɔmiikpa amɛ fai. Wɔkɛ Nyɔŋmɔ suɔmɔ naa miikpa amɛ fai, wɔkɛ musuŋtsɔlɛ miikpa amɛ fai. Bible kɛɛ kɛ ofee kpakpa, ofo ohɔɔ he. No hewɔ wɔkɛ musuŋtsɔlɛ miikpa amɛ fai koni amɛhi shi yɛ toiŋjɔlɛ mli. Wɔbii ni wɔfɔ ni amɛyɛ maŋ nɛɛ, ni amɛtsɔ amɛ land guardsfoi, ni kɛ akɛ amɛ wie nɔ ko nɔ ko nɔ ko ni amɛkpɛlɛ. Wɔmiikpa amɛ fai, wɔkɛ Yehowa musuŋtsɔlɛ miikpa amɛ fai koni amɛhi shi yɛ toiŋjɔlɛ mli, koni amɛkpa nɛkɛ maja nibii nɛɛ fɛɛ, oblahii kɛ oblayei ni je nɔ yɛ maŋ nɛɛ. Be ni wɔyi nɔ, enɛ bɛ nɛ, wɔyi nɔ, nɛkɛ bɛ, wɔyi nɔ, nɛkɛ bɛ. Shi ŋmɛnɛ, oblahii abii, the youth bii ni je nɔ, ahuntɔɔ, ahuntɔɔ kɛ ji mɛni? Naagba, naagba, naagba. Amɛha ni kɛ okã shi po, bo mami po kɛ okã shi nɔ, akɛ shi, ee, obi lɛ afee enɛ, ee, oyabi lɛ afee enɛ, bɛ efee naagba kɛha wɔ. Ehewɔ wɔmiikpa oblahii kɛ oblayei fai ni je nɔ, ni je nɔ, wɔkɛ musuŋtsɔlɛ miikpa amɛ fai ni amɛje nɔ, koni amɛba amɛhe shi, ni amɛba amɛhe shi, koni toiŋjɔlɛ ahi Kobiete maŋ nɛɛ, ni toiŋjɔlɛ aba maŋ nɛɛ, koni wɔsɛɛ, ni maŋ aya nɔ, ni atsɛ maŋ gbɛi kpakpa yɛ Kobiete maŋ nɛɛ. Tswa ni omanye jurɔ abla wɔ. Yao, yao, yao. Amɛtswa shi, obaanyɛ koni atao mɛi mɔ naa nibii nɛɛ. Awo ka, ka, ka. Yoo, bɛ afi nɛɛ, nii ni wɔho lɛ. Nii ni wɔho lɛ, no nɛ, akɛ wɔkashwa, wɔho ni wɔye yɛ shia. Wɔho ni wɔye yɛ shia, wɔlo, wɔtile kɛ gboji kɛ nibii ni kpɔlɔ lɛ mli. Naa no, afi lɛ nɔ nɛ. Wɔlo, naa no, wɔlo naa no. Wɔhiɛ loo wuji wuji yɛ mli, loo wuji wuji, loo wuji wuji, loo wuji wuji. Okay. Wɔye. All right, yoo, anyɛmimɛi, Odehe abii kɛ Agbada abii, wɔbaakpa fai akɛ blema bɛ nɛkɛ, blema bɛ nɛkɛ. Wɔbaakpa fai akɛ kɛ mɔ obɔlɔ yɛ oblahii abii, wɔmiikpa fai koni oblahii abii lɛ, amɛna tsui, amɛna tsui, amɛna tsui. Wɔkɛ nɔ ko baaa, ni wɔkɛ nɔ ko hu baaya. Shi nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ, Nyɔŋmɔ yɛ kɛkɛ wɔ. Wɔmiikpa fai koni wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Nyɛtswaa, Nyɔŋmɔ aba wɔ fɛɛ. Yao, yao, yao. Kpekpe baabi.